Pristine sand, clear blue water and a blazing sun. For millions, the beach is the ultimate holiday destination. Except, of course, when it's covered with a layer of rotting green slime, giving off lethal fumes that have killed several domestic animals and caused serious poisoning in humans. Brittany, here in western France, has some of the European Union's most beautiful beaches, but it is also regularly blighted by green tides of algae, which make swimming not only just unpleasant, but downright dangerous. Je me suis permis de m'approcher parce que aujourd'hui, elles ne sont pas en putréfaction. Ce sont des algues fraîches. C'est une algue qui pousse naturellement en Bretagne. C'est l'ulve armoricaine. Le problème, c'est qu'elle se développe de manière inconsidérée, en très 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 grande quantité sur un certain nombre de plages. Et ça, c'est un phénomène anormal et qui est dû au fait qu'elle est alimentée en sels nutritifs et en particulier en composés azotés qui sont apportés par les rivières. One of the main causes of Brittany's green tides lies inland, on the region's farms. The algae feed on chemicals known as nitrates, which are an essential component of commercial fertilizers and animal manure. In reasonable quantities, nitrates are good. Plants need them to live, absorbing them from the soil when they're growing and releasing them back once they die. If the plants have been eaten by animals, this happens when the droppings decompose. The problem comes when nitrate levels get too high. Intensive farming methods, like those used in Brittany, overload the soil with nitrates. When this happens, the excess nitrates that plants have not been able to absorb seep into streams, lakes, rivers, and eventually the sea, where they cause green tides. Since 1991, the EU's Nitrates Directive has been working to protect water quality across Europe by encouraging farmers to adopt more sustainable methods, including taking more care about the amounts of fertilizer they use. This Breton farmer raises his pigs on straw bedding rather than using traditional concrete-floored pens. This reduces the amount of concentrated animal feces and urine, known as slurry, which he spreads on his fields. On utilise la paille des céréales que l'on produit sur l'exploitation pour en faire une litière. Cette litière, les cochons vivent dessus, ils font aussi leur déjection, produisant du coup du fumier et non pas le lisier produit sur caillebotis. Nitrogen in compost takes longer to decompose than those in slurry. This reduces the risk of excess nitrates being washed into watercourses. Obviously, one of the ways of cutting nitrate levels is to reduce the number of animals raised, a controversial suggestion in regions where most jobs depend on agriculture, but one many experts say we must consider. Même si on parle réduction du cheptel, il faut bien comprendre que ça ne voudrait pas dire disparition de l'agriculture et de l'agroalimentaire en Bretagne. Ça voudrait dire qu'il y aura une légère diminution, qui serait sans doute pas indolore, mais qui serait que l'économie de la région pourrait sans doute digérer. Here in Denmark, the Odense fjord has also suffered from nitrate pollution and green tides in the past, damaging water quality and harming fish stocks and other wildlife. But Danish environmental experts and local farmers, with assistance from the EU's LIFE program, are working together to tackle the problem. Det, som vi ser på herude, det er, hvordan vegetationen under vandet har det. Og vi kigger især på ålegræs, som er en af de planter, der er en indikator for vandmiljøets tilstand. Så vi kigger primært på ålegræssets udbredelse, og vi kigger på, hvor dybt ud finder vi ålegræsset under vandet. The work has seen water quality and wildlife levels in the fjord improving steadily, and tourists are once again enjoying this Danish beauty spot. Efforts to improve water quality started inland. Here, the authorities have reclaimed areas once used for intensive farming and transformed them into environmentally friendly wetlands. Ved siden af Silkeå, og området omkring Silkeå var før landbrugsjord. Nu er der vådområde i ådalen. Vi har lavet
vi har genslynget Silkeå, og i den forbindelse så har vi også hævet vandløbsbunden. Dermed så er vandstanden i åen hævet, og også vandstanden i det trængende af grundvand i jorden. Vi har derfor fået tørre og våde enge, og vi har fået sumpområder og også områder, hvor der er frit vandspejl. The wetlands project has been successful because local farmers have been involved from the outset and have agreed to adopt more sustainable practices. Det er meget vigtigt for landmændene at føle, at de bliver hørt. Hvis de føler, at de ikke bliver hørt, altså, så vil de ligesom også tage afstand til det, og ligesom ikke hjælpe med at få det gennemført. Så altså, dialog, det er jo alt afgørende, for sådan noget her, det kan lykkes. In Catalonia in Spain, pigs outnumber inhabitants by 2 to 1 in some rural areas. Here, a group of around 150 farmers living around the city of Juneda have grouped together to help build this plant that processes pig slurry, creating a dry fertilizer that is exported out of the intensive farming region and generating electricity that is sold to the national power grid. As with the wetland scheme in Denmark, involving farmers from the outset was vital to this plant's success. Han aprofitat la sinergia de les plantes per agrupar tothom de la zona i generar una gestió conjunta, centralitzada, i han anat ajustant els preus de manera que, aprofitant el cost econòmic de les plantes, fan aplicació agrícola, gestionen conjuntament, fan més força, clar. Ara no és una qüestió d'una persona, sinó que és la gestió conjunta de tothom que millora la gestió de la zona. Thanks to improvements in farming methods, encouraged by EU legislation, harmful levels of nitrates in Europe's water are falling. But there is no room for complacency. Huge efforts are still needed to restore water quality across the EU and ensure that green tides are once and for all a thing of the past.